mwechete yimu 62 uNkulunkulu ngoyim 62 kana 107 noma 107 Playing by the I think Satan that no what we take in 62 like 62 in 107 mashogo mamwechete in 107 amazwi afanayo kuna mari shitauri uNkulunkulu kusho konke kuna mari shitauri uNkulunkulu kusho konke ngetitakondose nezinsizi zakho zonke chimuza iye zvinokumanikidza umtshele yena okuhluphayo anoshisiwa ega uyakwazi konke uyakwazi yena kuwanda kwazvo zvose ubuningi bakho bonke anozviziva ega uyakwazi yedwa nerudzi rwazvo zvose ngohlobo lwazo zonke haakazvidzani unoreva kwaari akajabhisi oceba kuye haatatandani unouya kwaari akaxoshi oza kuye unochema misodzi okhala izinyembezi anogona iye uyambona wena kana uchitambura uma uhlupheka anozokununura uyakuhlenga uyakukhulula mukristu unochema uKristu uyakhala shoza mununuru tshela umkhululi wangati panyika wasipha umhlaba akachema misodzi wangati panyika nati mukristu emhlabeni pari kuti mukristu unochemaka chiudza mununuru Jesu zvaanga ari panyika naye wakadiwo zvozvo zvinoreva mukristu unochema mukristu unochema handitochema nematambudziko ari kutinetsa afrika yedu tinochema nematambudziko siyakhala ngezinkinga ezihluphayo zikanzi matambudziko echiudza mununuru Jesu lezo zinkinga zitshele umkhululi uJesu nokuti zviya zvaaya panyika aichema misodzi kuba njengoba semhlabeni wayekhala izinyembezi zikanzi unonyaradzwa naye kuthiwa uthuliswa nguye pane nhamburo dzako ezinkingeni zakho unopiwa masimba uphiwa amandla pane zvirazvo zvako kuzo zonke izinhlungu saka zakho tinoponeswa nokuti kana tamuudza iye sisindiswa ukuthi masimtshela yena ndiye anotipa masimba okukunda yena usipha amandla okunqoba tochigadzira manje muteo remonose gadzira muteo umthandazo lungisa umthandazo Jesu anoda kunzwa uJesu ufuna zvipe ukuva kuna Mwari okuhluphayo uphe uNkulunkulu iye ucela wakuratidza hakuti kuramba yena uyakukhombisa akakwazi ukunqaba unouya kuumambo oza ebukhosini uya nemikumburo nemukumbiyo iza nezicelo anengoni nesimba unomusa namandla kumbira unopiwa cela uzophiwa ndotanga nomutoro iqala ngemithwalo usazvakaipa zvangu susa okubi kwami shambidza moyo wangu hlanza inhliziyo yami neropa rako Ishe ngegazi lakho Nkosi ndotsvaka kuzorora ngidinga ukuphumula gara pamoyo wangu hlala enhliziyweni yami isa zvose zviripo susa konke okukhona ndive temberi yako libe ithempeli lakho kana ndiri mufambi uma umhambi ndifambise nerudo ngithabise ngothando uve mutungamiri ube umkhokheli uve inhoo yangu ube isihlangu sami afrika yedu shimukayitimbire Mwari nerudo umani sithulele uNkulunkulu ngaleli thuba vanose izikadzi